បាទសួស្តីបាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទសួស្តីសិស្សានុសិស្សទាំងអស់ដែលមានបំណងចង់សិក្សាតុក្កតាបាទ 2D animator អញ្ចឹង cartoon and metaphor នេះគឺយើងងាយស្រួលក្នុងការ animate អូខេឥឡូវយើងតណាអញ្ចឹងក្នុងមេរៀននេះគឺយើងរៀនអំពីការប្រើប្រាស់ motion ណា motion បានន័យថាយើង save motion នេះនៅក្នុងតួអង្គនេះបាទហើយមួយទៀតយើង save motion នៅក្នុង animate បាទ motion កន្លែងនេះណាយើង save ដូចយើងឃើញរូបភាពនេះណាអញ្ចឹងយើង save វាដើម្បីយើងទុកមកប្រើថ្ងៃក្រោយថាតើគាត់motion អីអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះគឺនាងគឺកំពុងតែ load ណា motion load អញ្ចឹងនៅក្នុងនេះគឺយើងបើកនេះយើង click transform ហើយនឹង click clip ណាយើងបើក transform click clip ហើយនឹង motion មុននឹងចុចវាគឺយើងត្រូវចុចមនុស្សស្រីនេះសិនណាជំនួយស្រីនឹងហើយ make sure នេះគឺ tick ណា tick អញ្ចឹងយើងបានកន្លែងនេះបាទខ្ញុំទីឡើងលើតិចណាទូចខ្ញុំទីឡើងលើប៉ុណ្ណឹងណាហើយយើងស្រួលមើលអញ្ចឹងនៅពេលនេះគឺមាន motion ហើយឥឡូវខ្ញុំបាទឥឡូវកន្លែង transform នេះណាខ្ញុំបិទឲ្យគេខ្ញុំបិទឲ្យឃើញអញ្ចឹងខ្ញុំបើកខ្ញុំលុបអាកន្លែងនេះលុបអាស្នាមឆ្នូតនេះណាខ្ញុំលុបចេញបាទខ្ញុំ delete ចោលបាទអញ្ចឹងខ្ញុំនៅសល់តែ load ទេឃើញទេនៅសល់តែ load ទេបាទ load លុបអញ្ចឹងទេបាទអញ្ចឹង motion ហ្នឹងខ្ញុំត្រូវការ save វាដើម្បីខ្ញុំប្រាំងឲ្យគាត់ងាយស្រួលណាខ្ញុំមិនចាំបាច់ចុចឲ្យលើកដៃឲ្យនាងចាប់ដើមមុននឹង load ណាមុននឹង load បាទមុននឹង load តា load បាទហើយតទៅមកបានលើកដៃអញ្ចឹងវាមិនបានឃើញទេអញ្ចឹងនៅពេលហ្នឹងគឺយើងឲ្យ load ប្រើ motion load តែម្ដងអញ្ចឹងទី1គឺយើងត្រូវនេះកន្លែង clip ណាយើងចុចបើកមកយើងចុចបាទពីចំណុចនេះបាទឃើញទេពីចំណុចនេះគឺយើងទាញពីដើមលហូនមកម្ដងនេះណាម្ដងដល់កន្លែង motion បើន័យថាយើង transform នេះ transform កន្លែងជួរហ្នឹងគឺយើង convert ទៅជា motion កន្លែងនេះណាយើង convert ថាចុចចុចនេះទៅជា motion កន្លែងនេះណាអញ្ចឹងយើងចុចបាទដើម្បី convert ទៅបានបាទយើងអាចប្រើនេះយើងមកស្ដាំណាចុច add to action menu បើន័យថាយើង save ជួរតួអង្គមាន save ជួរ2ណា save ជួរតួអង្គបើន័យថាadd to action and transform ដូចគ្នាហើយដល់មក export export ហ្នឹងគឺយើងចូលមកនេះ export មកនេះអូខេអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំ add ទៅម្នាក់ស្រីហ្នឹងសិនណាខ្ញុំ add to អញ្ចឹងហៅថា jumping girl ណា jumping girl វាអូខេមកបាទដល់ពេលហ្នឹងយើង right click លើមនុស្សស្រីហ្នឹងយើងមើលនេះឃើញទេនេះវាមាន jumping នឹងក្រុមនេះឃើញទេអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះគេអាចគេ add ឲ្យអស់ហើយណាក៏យើង add time jumping មួយទៀតណានេះ add keyframe នេះចូលអូខេអញ្ចឹងយើងអាចយល់បានអញ្ចឹងពេលប្រើបាទពេលប្រើគឺ right click យើងប្រើយកមកណា jumping girl ឃើញទេ right click យើង jumping girl បានតែម្ដងអញ្ចឹងកន្លែងនេះក៏យើងអាច export បានដែរនេះ export motion នឹងតែម្ដងណា export វាចេញមកឃើញទេ export motion នឹងចេញគឺយើង export ចូលទៅអូខេឥឡូវខ្ញុំបង្កើត folder មួយសិនណាមុនបកកើតយើង click នេះ animate ព្រោះទូទៅ default វាអាចនៅ project ឬក៏ actor ណាឬក៏យើងចុច animate ហ្នឹងមកចុចកន្លែង custom ណាចាំអមែន template ទេគឺចុច custom ណាយើងចុច custom ហើយយើងចូលចុច motion យើង click បើកនេះបើកចុះហើយណាអញ្ចឹង right click មកយើង new folder មួយអញ្ចឹងយើងដាក់01ដាក់មេរៀនទី12ណា01 012អូខេ01 012អញ្ចឹងណាហើយយើងចុចវាបើកមកបាទ motion 0102ណាអញ្ចឹងយើងនេះយើង export នេះ right click យើង export ចេញណាអញ្ចឹងយើងចុច motion អញ្ចឹងវានៅ01 012នៅនេះឃើញណា01 012បាទយើងដាក់ថាឈ្មោះដូចគ្នាមក jumping girl បាទ girl យើងចុចពាក្យ save មកគឺវានឹង load auto មកស្ដាំណាឃើញទេឃើញ load auto ហ៎ពីដែលថា thumbnail របស់នាងគឺបែបនេះអញ្ចឹងរូបគឺអញ្ចឹងអូខេអញ្ចឹងយើងយល់ហើយណាអញ្ចឹងដូចគ្នាព្រោះខ្ញុំលុប remove ចោលគឺពេលហ្នឹងគឺមានសកម្មភាពឃើញទេអញ្ចឹងគេថាឡានមកដល់ចំណុចហ្នឹងប៉ណ្ណឹងអញ្ចឹងអូខេយើង apply នាងមកឲ្យនាងហោះអូខេយើងឃើញថាដូចថាយើង apply ហើយឃើញទេ apply ពុបសម្រាប់នាងហោះកន្លែងនេះគឺយឺតណានេះសម្រាប់ហោះឃើញទេអញ្ចឹងឡានយើងចង់ឲ្យដំណេះដូចហោណាអញ្ចឹងឡានដំណឹងអញ្ចឹងនាងកន្លែងនេះហោអូខេអញ្ចឹងយើងទាញឲ្យនឹងមកក្រោយឡានតិចមកឃើញទេទាញតិចមក
cứ họ mình này. Ok nâng ở chạy tới dân ai chờ liền bắt đầu từ mục tiết ok nè và chạy tới tít tui ok là dân dỗ nè chẳng cứ dân remove và remove là dân chập tiền và dân chập tiền một sân đấy nè ok mùi tiết dân remove remove là đá frame chạm nè frame thì mùi thì chờ dân chạy ở bàn frame thì mùi hay dân mở và có thể dân ở bàn chụp camera record nè chẳng dân remove sản tiền và dân remove thông qua dừng cho bà mô chân không được được nhẹ và mô chân này hay nâng mô chân được nhẹ nhé được nhẹ đầu tiên nhầm undo ở bàn khi phải về bánh đầu tiên và mở mà này mình undo ok nâng nâng nè chẳng nâng bê là khi nhầm undo 2 có bàn tay khi nhầm chân add nè add add cái vị trí add cái miền bay pi cầm tay tập về add hai dừng prá dừng ai right click lựa ní export nó chỉnh chuyển đi mình chăng nhé mình nhé mình chăng ở mũi tiết cứ dừng thử đi kia dừng select phần năng máu nhé chăng dừng right click dừng chụp export bàn đi kia nhé export máu cứ bị chỉnh một số năng đi kia chỉnh một tuần năng đi kia nhé và dừng export cái này tuần năng cài cam mấy cái việc chỉnh chỉnh nhé chúng ta thay vì show chăng cái này export lại nên nhung còn là nhung đồ thì các bạn nên để tầm mũi đi nhé tầm mũi đi gọi nhung một thì họ thay những export bằng tràn bài nhé trên cái gì pi mấy những sale tên chẳng cần là ở rupee phía bia chỗ anh đi trên chỗ này nhé tầm bắt đi chạm đi cái này lột đi cái này rồi nhung xả mới nhé nhung định ngủ action với và nhung ra ở một tí pi nhé tí pi nhé mà chạm đi cái này cái nhé đi cái này mà những export tam thi na các bạn này nhé còn tầm bị tràn bài tập năng ok chẳng là cái này dùng promotion hai nhé cái này cái promotion hai cái dùng còn là cái con tích tích nhé họ hai và họ hai cái dùng ở trong khu hồn tích thì họ thả frame thì mùi nhé dùng tấn phòng này frame thì mùi show hay tổng họ là tự đó lỡ thầm thầm đi nhé khu hồn đại năng thế nhưng ơi khu thị tiết nó nhé ban được nhé tổng hóa dùng ơi mặt đó họ là nhé lan tầm nắng cái dương ơi đó một chụp ơi chỗ đó đây xem nhé chỗ tầm này nhé cho những tia nhảy đòn khổ này mà nhé trên chứng và rồi có họ đó lại nhé mới đấy tay mới ok hoặc lại đi họ chạm những chạm nhé nhưng mà đòn tiết họ chạm lại đi họ chạm đam họ lại nắng nhé chứng họ lại nắng ok chứng copy à nắng mà chứng chỉ đam lại đi mình thả lại trên form này nhé copy mất phải lại nâng mất lại nâng đâm bay của mọi về nè chẳng về nên họ làm hai cái về tờ mục nè tờ mục chẳng và chẳng cá slide họ rập lại nè lại nè đọt đầy nè lại nè bạn đi thay lại nè đọt đầy nè đọt đầy lại nè lại nè ok lại nè đọt đầy nè chẳng những tiền nó mà khỏi vì mất đâm bay của mọi về slide nè vì vô vì nó vì thật chụp làm nâng ạ cái này để xa áp lại này mới thở rụt tầm một tiền nè chẳng để xa bị vậy nhưng mà lại này bị rụt nè cho những tiền mà có định mà nhé làm đoàn tiền nè bị áp lại đây về vì họ mất tròn cực nè ok bị áp lại đấy để cho nó lần này ok nì hay cứ gọi là dân chùm nuôi hoặc thật transform nhưng chùm nuôi vì tích tích nè nhưng chùm nuôi transform với hay motion cứ dân prang lần này nhé cứ nó bị đại dương apply to ông sen nè có thể thay từ ông sen đi kia nè có thể là nhóm ở vô từ ông actor mới tiền nè nó có nông template và dương nè là cứ từ ông police nè ok Roger nè mà và là dùng vô frame chỉ mới sân nè frame chỉ mới chỗ Roger nè có chỗ bị cội nhiên chân tết ai họ bàn pi nè nè và thà môi họ muốn môi họ cội và này dùng thử play chỉ tới nè ok nè rồi chờ đây kia nè chỗ mình chẳng ở theo dương apply nè motion dương apply motion ở tới nè ban đây kia nhé apply motion ở đây kia apply motion crop và mình chẳng là về nè dương chẳng ơi mình sẽ nè họ môn nè rồi mình sẽ nè họ crop thầm năng dẫn họ thầm năng họ thầm năng và hay ở ở mình được rõ họ họ cồi nhé
chẳng dừng click nút cross nung á, và cứ auto select chẳng dừng click motion, motion chẳng ngược lại bỏ rõ này họ, nhé dừng tiền một khối tịch mà, dừng tiền một khối tịch này, họ muốn, thì họ khỏi họ dự tịch nó dừng tiền một tịch, họ muốn, họ khỏi, nè một tịch tiếp, và cũng ai dự, họ muốn, họ khỏi nhé. Họ khói và tam và họ tam dễ năng tế và chẳng như chạy trên form nó complete chẳng lại nè họ lại ní họ lại ní họ nè họ chênh nè họ chênh nhé họ chênh chẳng họ chênh chẳng lại ní nhưng đọc click mùi mất nè mà họ cua cua những kế cua cua thầm nè nè cua những kế nè chơi đọc bò mất ok lại dân chơi ở lại nè cho cập cho đấy đó đấy cập cho thầm năng nè dân đọc bò click lại cho năng mất chúng dân ai vừa đó nó họ tâm một nẹ giấy nên các bạn là họ ngày chiền nhé nhưng và họ chẳng ai chiền là chúng cái việc và chẳng việc còn mới việc và việc còn mượn tịch đấy chẳng dân chẳng ai tin nhưng mà khỏi tịch các bạn họ thầm này đó được có cũng đòi về chẳng chạy khác nhé bạn này và chúng ta dân mưa hóng và về Portland đấy họ thấy Portland về mình tức là nó ở mình tức thế ở thế đây thế ok bạn chứ khi dùng apply ban ở group tu on đấy và tu on đấy chẳng dùng mưa thịt đòn này thịt dùng chân làm đấy làm gì muối dùng ở thịt mà thịt này này chẳng hạn thịt đấy và dừng apply ban tầng off nè ok đi mong chẳng xong mong thế nè nhằm đã lên đề nè chẳng nâng lòng này cứ dừng cho apply motion mà apply thịt mà thịt lột tiệt dừng kế chẳng nhưng mà đời xa thịt chân clay dừng kế nè họ ok dừng motion cầm tay nó bên này thịt và ai lan một đoàn mong tịch một đoàn thẩm này nè lan thẩm này mà đã. Chắc chắn mình thích họ tìm mà khỏi tính tìm motion bắt thích nè ai khỏi thích bạn chẳng cái lại này thích thích cái lại này họ họ lại này họ ok chẳng cái lại này hóa dương mà khỏi mà frame á bà chẳng những mưa khỏi mà frame này họ cua bạn chẳng cái lại này họ cua cái này cua này chẳng những lời thịt để cua chẳng những thịt để xa mới nhé thịt cua chân nắng và hai cái lại thịt chó không nắng không nắng chó lại chó đó đây đó đây nè chân đập vào thịt mới chân những ai thịt mà đo tầm tầm nè về cua smart rồi đấy tại sao vậy chừng ai ok chân người khi nhờ Victor thịt nếu mình cầm lăng lăng như cái Superman này nè tớ mà dùng mình tớ tầm năng nhé chơi dùng lực làng phun tích và tầm năng dùng lực lấy nè nổi nè nhưng đã chậm đó dùng chạy mùi mùi chạy nè cái nào chạy mùi chứ vì bánh hà thường frame mùi cho frame mùi bị khóc nè chơi dùng lực của chúng ta chơi thịt lột của những cái và thịt lột của những cái ok bạn chẳng sẵn khâm thật bạn chẳng dừng ai sẽ để bàn nhé dừng sẽ để tôi cái nhé thịt một đi nhé ok ok chẳng sẵn khâm tha vẽ ní phụ ôn phụ này vô lòng bị can sell motion nhé bạn này tha dừng sell dừng xa đám nhé dừng sell bị transform nó transform motion nhé nhé transform motion nhé tôi chỉ motion càng lớn đi nhé tôi chỉ motion mà là sell bị transform transform nó cứ chênh bì ok 2D key editor để chênh bìa này nè chênh bìa năng chênh bì action nó không nè chênh bì action nó không nè tự chia motion nó không nè hay trần nam nè trần nam cứ gọi là transform nó cứ dừng ăn ai sell sell chỉ motion 3 này nè ở dừng trần nam cái này nó không tên motion nè cái nhé cứ nó khẳng khổng motion nó cứ dừng ai sell 3 này khẳng khổng nè nhé khẳng khổng dừng ai sell tới là chỉ motion là dân miền lớn này, nhé. Chắc là kéo transform như mưa flip, flip cái nơi cần kéo
ណាថានៅពីលើ motion នេះគ្នានៅកណ្ដាល motion នេះអញ្ចឹង opacity បាទណាថាឲ្យវារៀងព្រិលព្រិលឬក៏បិទឬក៏រីថផ្កាយវាមានផ្លិតផ្លែណា opacity ហ្នឹងណាថាវាអាចច្បាស់មិនច្បាស់ណាឬក៏អាចឲ្យវាហាយឲ្យលាក់តែម្ដងលាក់រូបភាពតែម្ដងក៏បាន opacity ហ្នឹងបាទមានន័យថា0គឺលាក់ហើយ opacity 100គឺយើងឃើញពេញអញ្ចឹងណាគេបើ 50% បានថាឃើញយ៉ាងព្រៀវៗដូចកញ្ចក់អញ្ចឹងបាទត្រង់ទីកញ្ចក់ opacity អញ្ចឹង link visible អីហ្នឹងគឺនៅខាងក្រៅគឺអាហ្នឹងពួកហ្នឹងយើង save បានទេណាអញ្ចឹងចំណាំថាឲ្យតែនៅខាងលើណាឲ្យតែបានន័យថានេះឲ្យតែframe នៅខាងលើនេះគឺយើង save ជាមួយ channel បានទេតែបើនៅខាងក្រោមនេះយើង save ជាមួយ channel បានណាចំណាំទៅប៉ុណ្្នឹងទៅអូខេយើងបញ្ចប់ហើយបាទវគ្គនេះហើយសង្ឃឹមថាវាជួយនៅចំណេះដឹងថ្មីមួយណាហើយកុំភ្លេចជួយ Subscribe Like ផងបាទដើម្បីយើងទទួលបានចំណេះដឹងថ្មីថ្មីពីការរៀនធ្វើតុក្កតាហើយមួយចំនួនក៏គាត់ថាវារៀងពិបាកក៏ប៉ុន្តែវាស្រួលណាស់ណាដល់ពេលដែលយើងចេះកលឹកវាណាស្រួលតែយើងស្រួលមែនទេស្រួលគាត់ទៅនៅទៅមកគឺធ្វើឲ្យស្រួលហើយអពីជាងគឺធ្វើតុក្កតាក្នុង Adobe Flash គឺធ្វើយូរណាតែនៅក្នុងគាត់ធ្វើ Adobe Photoshop គឺលឿនបាទគឺវាមាន motion ស្រាប់បើយើងមានបើយើងតែងវា resolution បាទគឺមានតួអង្គឲ្យស្រាប់អីស្រាប់ណាហើយយើងប្រើ crack អានឹងខ្ញុំអត់ដឹងទេណាព្រោះ crack គឺទៅគេបាន free ក៏ប៉ុន្តែយើងអត់អាចជាសមាជិករបស់ resolution បានណាអញ្ចឹងបើសិនជាយើងជាសមាជិករបស់ resolution បានន័យថាយើងអាចលក់ណាយើងអាចលក់តួអង្គនេះបើកើតខ្លួនឯងយើងអាចលក់យើងអាចរកលុយលើ resolution បានណាតែយើងប្រើ crack គ្រាន់តែយើងប្រើបានក៏ប៉ុន្តែយើងអូខេយើងអត់តែមានលុយយើងប្រើបាស់លក្ខណៈអញ្ចឹងបាទ crack អីក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំអត់ recommend ឲ្យអញ្ចឹងណាខ្ញុំឲ្យយើង recommend ចំពោះការប្រើប្រាស់ចំពោះការប្រើទិញណាទិញ software ពីគេណាវាពួកយើងធ្វើចំណាយលុយមែនក៏ប៉ុន្តែយើងបានប្រយោជន៍មកវិញយើងអាចលក់យើងអាចលក់ motion ណាលក់ motion ដែលមានហ្នឹងណា effect អីផ្សេងផ្សេងហ្នឹងយើងអាចលក់បានទាំងអស់នៅក្នុងទីផ្សារ online ហ្នឹងណាហើយក៏គេឲ្យភាគរយយើងណាយើងគឺកុំចង់ពីគេទេបានយើងបានយើងការធានាគេអីយើងដាក់ចូលមកគឺយើងបានលុយពីក្នុងហ្នឹងណាអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងបានលុយក្នុងហ្នឹងគឺយើងអូខេយើងអណាយើងល្អតែម្ដងហើយបានជាចំណូលមួយរបស់យើងណាអញ្ចឹងអានេះក៏ខ្ញុំបើកវងយ៉ាងក្រោយទេអញ្ចឹងមានបោះអ្នកលក់នៅលើអនឡាញជាច្រើនណាលក់អនឡាញជាច្រើនបាទដូចជាការីនេះខ្ញុំទិញឥឡូវខ្ញុំក៏បើកតិចណាcustom ដូចជា actor ណា actor យើង character monster ខ្ញុំទិញណាទិញពីអនឡាញមកហើយនេះ 3D អីហ្នឹង vector bundle គេទិញណាហើយជាពិសេសរបស់ gallery គឺមានច្រើនណាស់ដូចគាត់ធ្វើមានតុក្កតាមានរូបអីច្រើនជា James Bond អីណាបាទនឹងរបស់ gallery P ណាអញ្ចឹងក៏ប្រមូលឲ្យគាត់បន្តិចណាអានេះ Stanley ណា Stanley គាត់មាន lamp មានអីយ៉ាងណាគឺគាត់ free ឲ្យអញ្ចឹងកណាក្នុង resolution គឺមាន free គឺយើងមានឱកាសបាន free ណាគាត់តែ recommend គឺយើង crack គឺយើងមិនថាយើងមិនប្រើយើងប្រើខ្លះប៉ុន្តែខ្ញុំ recommend ឲ្យយើងប្រើ software ដែល full version ស្រួលយើងប្រើបាទគេ update ថ្មីថ្មីណា check for update អីហ្នឹងបានអូខេឥឡូវយើងបញ្ចប់ចំណឹងចឹងណាបាទអញ្ចឹងជួបគ្នាវគ្គក្រោយបាទហើយវគ្គទី13ណាវគ្គ12បាទអញ្ចឹងអរគុណបាទបាយបាយមរាំងជម្រាបលាទាំងអស់គ្នាបាទបាយបាយ